Tere! Täna ma soovin tutvustada teile ühte oma väga olulist abilist. Järjekordselt Mafelli saag KSS60CC. See CC on siis selle varustuse tähistus, täisvarustuses. Tegemist on Mafelli järkamise süsteemiga, mis on kinnitatud käsiketas saele. Et see saag on oma mõõtudelt ja noh, saagimise sügavalt, minu arvates kõige noh, universaalsem, et ta sobib kõikideks asjadeks. On ka selle klassi saagi, mis on väiksemad, aga see on siis juba optimaalne ja on ka suuremad. Siis ma sooviksin rääkida täna sellest, sest see on väga ainulaadne oma lahendustelt ja võimalustelt. Et tegemist on siis käsiketas saega, mis on järkamisjuht latil. Selle juhtlati mõte on teostada järkamis saagimist lõikeid, mis on täpselt siis nurga alt. Ja seda tehakse tänuvad sellistele tugitiftidele, mis siin juhtlati all on. Et üks on fikseeritud, see on siis nullpunkt. Ja see nullpunkt on reguleeritav. Et kui me räägime nüüd sellest juhtlatist, et siin on näiteks 22,5 graadi, siin on 45 ja siin on 60. Ja seda saab fikseerida ja panna niimoodi, nagu soov on. Ja siis lõikamine selles aega toimub kui niimoodi, et see panekse laua vastu ja sõidetakse selle juhtsiiniga sellest lauast läbi ja toimubki vastavalt siis soovitud graadile lõige. Et see on üli mugav katuse inimestele, on ka versioon akuga. Ilma juhtumine, et ta saab katusel olla. Aga selle, mis töötab võrgust, selle võimekus on 1800 watti, kui nüüd tehnilistest andmetest rääkida, ja reguleeritavad pöörded, jällegi konstant elektroonika, võimas Cuprex mootor, pehme start, kiirpidur ja kette läbimõõt 185 mm. Lõike sügavus ilma juhtlatita on 67 mm ja koos juhtlatiga 62, et 5 mm võtab siis juhtlat maha. Ja siis, mis sellel sael on väga mugav, jällegi see kõik käib Mafelli saagide kohta. Et tal on väga läbimõeldud saed ja selles võimsusest ma tahaksin eraldi öelda, et saagidel on tavaliselt võimekus varuga. Nad on mõeldud töötama suure koormusel ja olema puusepa või tisleri võimekas abimees. Toon teile näite. Näiteks siin on see ketas, nagu mainisin, 185 mm läbimõõt. Ja siin on võimekust 1800 watti ja see konstant elektroonika veel. Nagu ma ütlesin, mootoritel, kus on konstant elektroonika, on tavaliselt veel võimsamad mootorid just selle varu jaoks, et kindlustada konstant elektroonika toimimist. Siis näiteks Devaldil on saag, kus ketas on 190 mm, siis selle kohta on ette nähtud võimekus 1,6 kW. Ja seda peetakse ka üsna võimekaks saeks. Siis pange tähele, siin on sellise sarnase läbimõõduga ketta kohta on 1800 watti. Et see juba ütleb tegelikult ise enda eest väga palju. Et seda saage saab kasutada lisaks sellele järkamissüsteemi, selle juhtlatile, ka tavalise Mafelli juhtlatiga. Ja kolmas selle sae variant on üldse ilma selle järkamislatita ja see järkamislat võetakse ära siit niimoodi, et siin on üks tükke klahvi moodi. Noh, see on ka lukustus, tuleb eemale võtta, jah? Oot, ma siin praegu ei leesa. Ühesõnaga, siin on selline lukustus, mida tuleb liigutada ja siis tuleb see siit pealt ära. Ma näitan seda siin kohe. Ja sellest skaalast rääkides veel, siin on numbrid. Siin on numbrid ja see on nägija jaoks muidugi, eks? Valida see number, siin on selline osuti, mille järgi saab seda teha. Kõik on väga mugav ja mugavustest selle sae puhul tuleb eraldi rääkida. Veel. Et endiselt siis sellel Mafellil väga mugav ketta vahetussüsteem, et tuleb vajutada sellele klahvile alla, nupule selab sisse ja siis kang üles tõsta ja ketas on fikseeritud.
Ja siis kui siin on, näetad, on lukustatud, võtad selle kaitse ära, saad ketta juurde ligipääsu ja siin tolmu eraldusava all on 5 mm kuuskant võti, väga mugav. Võtad, teed lahti, vahetad kett ära. Kettas on muidu siin põhimõtteliselt kõikideks lõigeteks pikkikiudu ja ristikiudu 32 hammast. See on väga normaalne kettas ja selle kiirus on 4700 pööret minutis. See on väga, väga korralik kiirus selle võimekuse kohta. Ja mida peab mainima siin, no, kui mugavustest ja edasi rääkida, siis sügavuse määramine käib väga lihtsalt. Et siin on kõik väga käepära. Näiteks selle kangiga saab panna paika sügavuse ja siis võt selle kangiga saab selle fikseerida. Et kui see on lahti lastud, nagu mul näiteks praegu, siis vajutades selle kangile, ma saan üles alla panna, noh, valida täiesti seda soovitud sügavust. Et see on üks nüüans. Nii. Ja kraadid, kalde nurk on sael kuni 60 kraadi. Et see katab puusseppa vajadused täiesti ära. Ja see on siis selle kangi abil toimub siis see kalde nurga vahetus. Läheb ülesse ja saag siis on võimeline noh, võtma soovitud kalde nurka. Ja kui see on valitud, siis jälle vajutud siia selle kinni. Et kõik on väga käepärane, ma tõen seda öelda. Siin on üks kinni hoidmise võimalus, ütleme nii, et tootja eeldab, et kasutajal on vähemalt kaks kätt. Noh, mina need kõike mugavusi lõpuni ei saa kasutada, aga ütlen seda, et tänu oma võimekusele on see saag väga kerge tööd tegema. Just lõikid ei tunne mitte mingisugust, et ta noh, koormusest on vähe. Ma saan tamme ja saare blanku põhiliselt. Olen siis ära servanud, pongani maha saaginud, juhtsiini abil ja need osad ära võtnud seal. Kuni 61 paksusega. Võtab väga, väga lihtsalt, väga mugavalt. Et Cuprex mootorist ma mainisin, et tootja rõhutab alati kleepekaga oma Cuprex mootorit, kus on korralik mähis, korralikud näitajad, et teha tööd kestvalt ja selle mootori võimekus 1800 watti on väga aus. Ja sisse saag lülitatakse vajutades võt seda klaffi ülesse ja siis sõrmega all siis seda pääste nuppu. See on selline turvaline, mugav, kuskilt ei tekita sellist hõõrumist, sest näiteks ma olen kasutanud saagesi, kus no kas just väga pika kasutamisega, aga no ütleme, töötad näiteks seal 10-15 minutit, sest tunned, et see konstruktsioon ei ole mugav, et sõrmel hakkab valus kuskilt niimoodi liikumis. Siis siin on kõik väga mugav ja siin vahet pole, vasak parem käsi, et see on nagu selline asi, mis on läbi mõeldud. Ja ma proovin nüüd selle siit lati pealt ära võtta ja näidata siis, kuidas ta istub selle teise lati peale. Nii, et võt siin, proovime selle üles leida. Siin peaks olema nüüd see, mis liigub. Siin peaks olema, mis see liigub. Ta nagu nihutab selle ära. Ma üldiselt ei ole seda siit pealt ära võtnud. Aga oota, ma nihutan natuke seda. Võt nii. Ma arvan, et see oligi vaja seda nihutada. Ei paha. Võt. Ja siit see lihtsalt sõidab välja, et see on selline lukustus. Ja see lihtsalt sõidab siit välja. Ja ongi. Võt selline juht lati peal töötab. See on, ütleme, järkamise süsteem, Mahfeli järkamissüsteem. Väga ainulaadne, väga vinge asi, mis võimaldab teha järkamislõikeid väga lihtsalt, väga kiiresti ja mingit silma järgi lõikamist. Valid asja ära nurga ja lasedega käia. Ja siin on see soon, siis, kus, mis istub ka nüüd selle järkamislati pealt, tänu sellele, eks ole. See on siin. Siis ta istub ka nüüd selle Mahfeli lati peal. Seda ma näitan teile kohe. Et pange tähele, saab kasutada ka paralleeljuhikuga. Et sõltuvalt varustusest on paralleeljuhik.
mille abil saab noh, ka teha lõiked servast kinni võtsasse juhikuga. Aga et põhimõtteliselt kolm kasutust, eks ole, isegi neli, noh, paralleeljuhikuga, lihtsalt käsiketas saab, kui on vaja lõigata, eks ole, või selle sama asjaga. Nüüd ma panen ta siia. Oot. Vaatama, kuidas on mugav oleks. Et siin on see hari ja see soom peab minema siia sisse. Ja kui ta on siin juba sees, siis ta ka enam kuskile, eks ole. Ja on juht siin peal, et see on siis selle Mafelli juht siin. Ja nüüd see saag saab Mafelli juht siin peal. Et see on üks väga oluline nüants, et saajal on väga palju kasutamisvõimalusi. Ja. Aga proovime nüüd saagida selle juht latiga. Ma teen väiksed ettevalmistused, ma olen plangu siia laua külge kinni ja teeme. Vaatame, mis sealt saag teeb. Et kohe kinnitasin tamme plangu laua külge ja hakkan nüüd selle järkamissüsteemiga lõikama otsa puhtaks selle plangu külest osas niimoodi panen selle juht siinis ja kus ma tahan, et lõige toimuks ja siis võtan selle lahti sügavuse jaoks panen sügavuse põhja et 62 on ta koos juhtlatiga ja 67 ilma. Plank on mul kuskil 55, nii et lasta olla siis põhjas. Pange tähele, kuidas toimub pehme start, kiirpidur ja et pöörded ei lange, võimekus ei lange, koormusal Saarema tamm, väga kõva põtt. Ja muide mainida seda, et see plank võib olla üle 30 sentimeetri, kuskil 32 või no, 30 võib vabalt olla. Selle lati saagimise ulatus on tsutsu üle 30 sentimeetri. See on väga hea näitaja, et siukas plank võib saagida. Nii, alustan, panen tööle ja hakkan saagima. Vaadake, kui lihtsalt saab. Kõik puhas platsi. Et selline see saag on. Väga soovitan seda saagest. Ma olen sellest väga palju abi saanud. Nagu ma ütlesin, see kolm võimalust või isegi neli. Jah. Et koos järkamislatiga, koos juhtlatiga. Et nende pikkus on seal 3 meetrit, 10 sentimeetrit ja võib pikendada veel. Saab teha sellised lõikeid. Siis ilma nagu käsiketas saage kasutada. Ja koos paralleeljuhikaga. Paralleeljuhik on Mafellil väga aus, kahel vardal ja saab saagida servast. Täna vaatamise eest ja järgmiste videodeni. Head aega!